Абу Бакр вуьйцучу меттехь олу-кх, цхьана табиӀи вуй цо. ТабиӀи мила ву? Элчан асхьабаш гина стаг ву-кх, цо олу: «Шуна моьтту хир ду, олу, Абу Бакр, аша ца деш долу ламазаш а дина, шул хьалхаваьлла, ца ваьлла. Шуна моьтту хир ду, олу цо, Абу Бакр, аша ца кхаьбна долу марха кхаьбна, шул хьалхаваьлла, ца ваьлла», олу цо. «Шуна моьтту хир ду цо, аша ца делла долу сагӀа а делла, и шул хьалхаваьлла, ца ваьлла. ХӀун бахьана долуш ваьлла те и вайл хьалха?» аьлча, цо олу-кх: «Цхьа къайле яра цуьнан», олу. Цундела вай олу даимна Дала къайле тайойла олий. И маьӀна ду иза. Хьайн Далла юкъахь йолу къайле юй тайойла. ЧӀогӀа маьӀна ду иза. Цундела оцу табиӀинчо олу-кх: «Шуна моьтту хир ду Абу Бакр, аша ца кхаьбна долу марха кхаьбна, аша ца дина долу ламаз дина, и шул хьалхаваьлла». ХӀан. Амма цуьнан цхьа къайле яра олу Делаца. Дог ду иза. Делаца цхьа къайле яра цуьнан. И дика хилар бахьана долуш хьалхаваьлла олу. И СаӀд а дукха вехна стаг ма вац и. Цул а дукха бала а бехна, дукха ламазаш а деш, дукха марханаш а кхобуш лелла нах ма бу. Ну, и болх хилла бац цуьнан хилларг. Цхьа къайле хилла-кх цуьнан Делаца. Цундела дог дуй, дог дуй иза тадар. Иза хьан Делаца тадар. Гуччохь Ӏамалш дукха ю нехан, амма къайлах Ӏамалш юй вон йолуш. Цундела даимна къайле тае езаш ю ахь. Хьайн Делаца юкъаметтиг юй, и дӀанисъян езаш ю ахь. Ахь дӀа а ца нисъеш, тӀехула пашол ахь дахь, тӀехула пашол хила керлур ду хьо. Хьаьжас олу боху, Дала къайле тайойла цуьнан, хӀара болх дина боху маьӀна ду-кх цуьнан. Бегаш йина хеттачунна бегаш йина хила керлур ду олу боху. ХӀара болх дина боху маьӀна ду-кх. Баккъал хеттачунна баккъал хила керлур ду шуна олу боху. Баккъал хетар хӀун ду аьлча, дог ду иза. Дог ду иза. Дала дегнаш цӀандойла вай.